Адамны юрегини гьакъындан сёйлежекбиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب». متفق عليه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: адамны къаркъарасында бир гиччи эт гесек бар, дей. Шо салигь болса, яхшы болса, таза болса, адамны къаркъарасы да, савлай къаркъарасы яхшы болур, таза болур. Ол да юрек, дей. Пайхаммарыбыз гиччи деп айтмакълыгъы юрекни, ай, адамны къаркъарасына, башгъа санлагъа урушдургъан заманда юрек гиччи зат. Гиччи буса да, шону иши кёпдюр деген затны айта. Къоллар буса да, гёз буса да, аякълар, бары да санлар юрекге тынглай. Шо юрек яхшы болса, иншааллагь, инсан дюньядан гетегенде иман булан гетмеге умут. Амма шо юреги адамны яман болса, гьар бир санлары да яманлыкъгъа багъып барадыр, Аллагьу Тааланы ачуву чыкъмакъгъа элтедир. О саялы юрекни гьакъындан эсгережекбиз. Бугъар мисал гелтире: адамны юреги бир къаланы мисалындадыр. Шайтан, душман шо къалагъа гирмеге сюе, шону ичине гирип, шону елеп, пача болма сюе. Къаланы сакълап болмайдыр, къапуларын сакълап тюгюл эсе. Къапуларын да сакълап болмай, ону къапуларын билмейген адам, дей. Юрекни шайтанны васвасларындан сакъламагъа борчдур деп эсгере. Ай, намаз йимик борчдур, дей. Къардашларым, намазгъа биз етишмек учун, намаз борч болгъан сонг, намаз жувунмакъ да борч бола, шогъар етишмек учун. Шо саялы шайтанны васвасларындан юрекни тазаламагъа борч болгъан сонг, шу шайтан гиреген къапуланы да билмеге борч бола деп эсгере. Шоланы уллуларындан эсгере адам ачувланмакъ, дагъы шагьват. Адам ачувланмакъ акъылын ябып къоягъан затдыр, дей. Акъылны аскери осал болса, шайтанны аскери адамгъа чапгъын эте, дей. Инсан нечакъы ачувлангъан чакъы оьзюню булан шайтан ойнайдыр, топ булан яшлар ойнайгъанда йимик. Дагъы да уллу къапуларындан шайтан гиреген гюнчюлюк, муштарлылыкъ. Адам нечакъы муштарлы болгъан чакъы бир затгъа, ай, дюньягъа, шайтан шону гёзлерин гёрмейген эте, къулакъларын эшитмейген эте. Акъылны нюрю шайтанны гиреген ерлерин билеген. Амма гюнчюлюк, бек муштарлылыкъ адамгъа гелсе, шо акъылны ябып къоядыр шу затлар. Ол заман шайтан оьзюгер имканлыкъ табажакъ адамны юрегине гирмеге, дей. Ва арив этежек бары да шагьватгъа етишеген нечакъы инкар ишлер, эрши ишлер буса да, шону, ислам динине гери урулгъан затлар буса, арив гёрсетме башлай шайтан. Дагъы да уллу къапуларындан адам ашдан бек ашамакъ, кёп ашамакъ, ашны уьстюнде турмакъ, нечакъы гьалал аш буса да. Бу аш деп айтагъан зат адамны шагьватларын гючлендиредир, амма шагьватлар буса шайтанны савутларыдыр адамгъа къаршы къоллайгъан, дей. Кёп ашамакъны алты хасияты бар. Биринчиси, Аллагьу Тааладан къоркъмакъны юрекден тайдыра. Экинчиси, Аллагь яратгъан затлагъа рагьму этмекни юрекден тайдырадыр. Неге? Къалгъан затларда оьзюню йимик токътап ойлаша. Уьчюнчюсю, ибадатгъа авурлукъ этедир. Ибадат этмеге къыйын бола шо адамгъа. Дёртюнчюсю, яхшы сёзню, насигьатны эсгерген заманда оьзюгер юреги юмшамайдыр, шо насигьатны алмайдыр. Бешинчиси де, оьзю насигьат этсе де адамлагъа, адамлар шону насигьатын къабул этмес, юреклеге тюшмес. Алтынчысы да, бу ашны кёп ашамакъ адамны къаркъарасындагъы гьар бир аврувланы къозгъайдыр, дей. Дагъы да шайтан гиреген къапулардан малны кёп сюймек. Нечакъы адам малны сюймеклик юрегине бегиген чакъы, шончакъы юрекни бек фасат этедир, бузадыр. малны Аллагьу Таала рази болмайгъан ёлдан талап этмекге тебередир. Ва къызгъанчлыкъгъа, факъырлыкъдан къоркъмакъгъа тебере. Аллагьу Таала борч этген закат болсун, башгъа затлар болсун, борч этген затланы да инсан гери урмагъа башлай. Дагъы да ону къапуларындан шайтан юрегине сала адамны Аллагьу Тааланы оьзюню гьакъындан ойлашмакъ. Ай, Аллагьу Таала яратгъан затланы ойлашып, Аллагьгъа етишмек тюгюл муну мурады. Аллагьу Тааланы гьакъындан ойлаша. Бу уллуларда болмагъан булан, гьали жагьиллени арасында кёп бола къалгъан. Дагъы Аллагьу Тааланы палан саны бар, къолу бар Аллагьны муначы деп, Аллагь сакъласын, шулай болуп бара гьали жагьиллер. Шу иш деп айта, бугъар шайтан, къарагъыз, бу эсине геле бу адам, дей, мени иттилигим саялы, бек билеген саялы мен бу илмугъа етишдим деп эсине геле, дей. Амма муну буса шайтан, бир къапудур шайтан юрегине гиреген, шундан таба бу. Лап да ахмакъ адам, билмейген авлия адамдыр. Оьзю оьзюгер мен билемен, мен етишдим деп шулай ойлашагъан адамдыр. Амма гьакъыллы адамдыр, оьзюню нафсына къуру, сен билмейсен деп айтып, оьзюню дагъы айып этип нафсына, алимлеге кёп сорап ишлейген адам шу гьакъыллы адамдыр, дей. Шу ёлдан да шайтан адамны юрегине гире, дей. Дагъы да шайтанны къапуларындан авамлар, бу простой халкъны, дагъы мени ёлум тюз, мен тутгъан ёл, къалгъанлар адашгъан деп айтып, шу янгъа да шайтан бек тебермеге къаст эте, дей. Дагъы да шайтан гиреген къапулардан яман ойлашмакъ. Инсанлагъа яман ойлашмакъ, шекленмек, шоланы этеген ишлерине къуру, шо да карагьат затлардан, адамны юрегине ачувлукъну тувдурагъан, бир-биревню сюймейгенликни болдурагъан зат. Инсангъа борч бола арив ойлашмагъа къуру башгъалагъа, дагъы тюрлю-тюрлю узрулар гелтирип турмагъа, дей. Муъмин адам, герти Аллагьгъа инанагъан адам, гьар бир адамны бир айыбын, бир затын гёрюп къалса да, узрулар гелтирир. Амма мунафикъ адам буса айыпларын излер деп айта. Амма гьакъ бусурман адамгъа буса чы яман ойлашмакъ, дагъы оьзю юрегине гелген затгъа мекенлисин билмей туруп, дагъы дюр чю шулай деп айтып, яман ойлашмакъ, бу чу гьарамдыр, дей. Бусурман адамгъа тийишли болмайдыр адамланы, инсанланы ишлерине къуру къарап турмагъа. Борч бола адамгъа оьзюню нафсына къарама, оьзюню гьалын тюзлемеге, оьзюню хаталарына къарама. Шо кюйде машгъул болса оьзюню нафсы булан, башгъаланы артындан ахтармагъа вакъти де тапмас, дей. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: ким адам башгъа адамны айыпларыны артындан тюшсе, Аллагь тюшер оьзюню айыпларыны артындан. Кимни Аллагьу Таала айыпларыны артындан тюшсе, шо адам нечакъы таза боламан деп айланса да, уьюнде турса да бегилип, Аллагь шону биябур этмей къоймас, дей. Токъташгъан гьадислерден бу. Кёбюсю адамны шу затгъа тебереген зат, башгъаланы айыпларын тапмагъа, дей, оьзюню нафсын тазаламакъ. Адам оьзюню булан этген ишлери булан ажайып болуп, дагъы мен шу ишни этдим, менден къайрылар этмеген, башгъалар бажармай деп, башгъаны этген ишин къуру айыпгъа гёрюп, оьзюню тазаламакъ, дей. Эгер де шолай оьзюню нафсын артыкъ гёрмей эди буса шо адам, башгъаланы гюнагьлы этип, фасикъ этип гёрмей эди буса, шо адамны артындан гирип, гъыйбат этип, башгъа адамны айыпларын табып болмас эди, дей. Имамун Навави айта, рагьимагьуллагь: сен бил, яман ойлашмакъ гьарамдыр, яман сёзню айтмакъ йимик, дей. Ай, сёзню айтмакъ йимик ойлашмакъ да гьарамдыр, дей. Нечик бир адамгъа бир адамны сюймейген затын айтгъан заманда сен гюнагьгъа гиресен, шо кюйде сагъа да сени нафсынга сёйлемеге, яман сёзлер булан бир адамгъа къарап, ичингден сен оьзюнг оьзюнге сёйлейсен. Дагъы шулай адам шу деп, мекенлисин билмей туруп, шо сагъа гьарамдыр, дей Имамун Навави. Ким адам оьзюню нафсыны айыпларын билсе, Аллагьу Таалагъа оьзюню тёбен тутар, инсанлагъа тёбен тутар, дей. Ва оьзюню нафсына къуру кемчиликлени оьзюню нафсына айтып турар, инсанлардан тапмай. Къардашлар, ислам дин бизин Инсанлагъа арив ойлашмакъгъа, яхшы ойлашмакъгъа чакъырадыр ва йыракъ болмакъгъа чакъыра адам яман ойлашмакъдан. Адамны ич янын бир Аллагьу Тааладан къайры дагъы адам билмей, къардашлар. О саялы ону ичине гирмеге бизин ихтиярыбыз ёкъ. Шайтанны масалы деп айта, бир ач итни масалындадыр. Эгер де сени къырыйынгда эт яда бир аш болмаса, шо итге, ач итге сен гет деп айтмакълыкъ булан шо гетежек, дей. Амма сени янынгда аш болса, эт болса, шо итге сен, ач итге, гет деп айтгъан булан шо гетмес, дей. Шо кюйде, дей, бош юрек шайтанны ашындан, ай, шунда эсгерилген шу эрши къылыкълар, эрши хасиятлар, шулардан юреги таза адам, шайтан шо адамны юрегинде турмас, Аллагьу Тааланы эсгергендокъ шайтан къачажакъ, дей. Амма шу затланы юрютеген адам нечакъы оьзю ибадат этсе де, шогъар этген ибадаты пайда бермес, дей. Гёресиз, къардашлар, бу юрекни гьакъындан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам нечик арив айтды. Шо гиччи юрек, шо таза болса, адамны къалгъан къаркъарасы да таза болур деп. Амма шо юрек нас болса, къалгъан ерлери де таза болмас, дей. Аллагьу Таала насип этсин бизге оьзю рази болагъан кюйде шу юреклерибизни тазалап, Аллагьу Тааланы алдына бармагъа. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.